Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt iswi n JSK, tadwilt tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ mkul ass, pratiquement depuis un certain temps, mkul ass, bac ad qqimeɣ yid-wen akkagi ɣef 9 alamma neɛya, akken ad d-nawi ɣef wayen d-iḍerrun dagini ɣur-neɣ, u diɣen ad d-nawi ɣef leqdicat, ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, d tin i ɣ-d-yessemlilen aṭas, neɣ ur ẓriɣ ara, waqila yenna-d dihina Fred, le son est faible. Yewwet-iyi-d ma le son lɛali-t neɣ xaṭi. Donc, d lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad wen-iniɣ, ncallah, ad nexdmet yiwet tedwilt ara ɣ-iɛiwnen bac ad nessiẓ ar zdat. Donc, uqbel kan ad nebdu, inwet-iyi-d le son ma yetteffeɣ-d akken iwata. Ɛacur Xellili yetteffeɣ-d très bien, 10 sur 10, kullec ileḥḥu akken iwata. Donc, ad nebdu kan ihi ass-akini, uqbel ad d-nuɣal ɣer temlilit n yiḍelli, u ad d-nawi ɣef le sujet-akini, ɣef les attaques di Facebook, ayen ula d nekkini ur slikeɣ ara, ula d nekk attaquin-iyi-d kra. Bon, c'est pas beaucoup, mais quand même, c'est des attaques, c'est-à-dire d leɛbad ad d-awin yir awal fell-ak di Facebook, neɣ ma ad d-awin fell-ak awal, amek ara tqableḍ, ladɣa di Facebook, c'est des anonymes, tiswiɛin bla leḥya, yiwen ad d-iskiddeb fell-ak, ad d-yini leḥwayeǧ. Donc, ad d-nawi ɣef wakini tura, uqbel kan ad nebdu ɣef wakini, ad d-iniɣ kan dayen, asleɣmay ajdid n la JSK, umi qqaren Yaman Zelfani, yewweḍ-d, yeḥḍer iḍelli timlilit n la JSK akked l'Espérance de Tunis, u yestenya le contrat-ines ass-akini deg uxxam unṣib n la JSK, donc, anda i d-yeḥḍer uselway, anda i d-yeḥḍer uselway n la JSK, Mass Crif Mellal. D ayen i d-tenna la communication n la JSK. Ama d lebɣu d-tessawalem ara tura, nenna-yawen ǧewta ar navansi, ad d-nefk qbel anat, tessawalem-d, ur ẓriɣ ara ayen i tḥarem. Rjut ar d ad d-nawi, sellem-d i usṭenṭun n tilifun. Donc, s wudem unṣib, dayen yestenya Mass Zelfani, u azekka ara yebdu, donc, la mission-ines deg unnar umenzu n novembre, dakini, deg Tizi Wezzu. Donc, voilà, tagi d l'information principale n wass-akini. Sinon, d ayen i d-newwi la revue de presse, akka teẓram la presse, neɣ taɣamsa tewwi-d aṭas ass-akini ɣef temlilit-nni, tewwi-d ɣef plusieurs aspects, neɣ udmawen n temlilit yemxalafen, lɛeb i leɛben les joueurs, l'ambiance générale, Itunsiyen, truḥ-d une bonne galerie, les Tunisiens, i d-yekkan bac ad supportin l'équipe-nsen, akk diɣenni wwin-d ɣef diɣenni imi neqsen imsebɣiyen i d-yerzan iḍelli ar unnar umenzu n novembre. Donc, voilà, c'est acuɣef i d-yella wayakini. Wwin-d akkit, kul yiwen nneḍra-ines, xas yeɛni ur d-wwin ara, ar ɣur-i nekkini, ur d-wwin ara objectivement d acu n ssebbat i yessawḍen ɣer akken neqsen imsebɣiyen neɣ les supporters, neqsen effectivement les supporters deg unnar umenzu n novembre, mais kul yiwen yefhem acuɣef, kul yiwen bla ccek yefhem d acu d ssebba n ṣṣeḥ ifi ur d-rzan ara les supporters, xas llant ssebbat yemxalafen, llant ciṭuḥ da, ciṭuḥ da, ciṭuḥ da, d ayen i yeǧǧan drus par rapport ar zik, yettaččar le stade. Ncallah kan Ayakini, ça va être dépassé. Nekni nenna-yas tamezwarut, c'est un match sans intérêt. Tis snat, yuɛer-as i yiwen, iruḥ-d imanifesti iḍelli, ass n lǧemɛa, ad d-yuɣal ass n ssebt, diɣenni ad imanifesti, llan wid ur d-iruḥen ara ɣef wayakini. Llan wid ttselqaḍen azemmur, iɛeqqayen uzemmur ineggura, donc ils profitent, donc imar ad xedmen azemmur arma d 12, umbeɛd bac ad iṣubb ar Tizi Uzzu, yebɛed cwiya. Donc ad yili yeɛya pour la journée. Voilà, yernu le match ad iɛeddi télévision, plus rnu l'ambiance générale, terẓa-tt l'ambiance générale ideg anda d-ttruḥun s waṭas imsebɣiyen, terẓa-tt cwiya, terẓa cwiya aynat, imi ur d-ttruḥun ara, imi ur d-ruḥen ara. Voilà, l'ambiance générale, ɣef wayen d-iḍerrun akkit autour du club, ɣef wayakini, icewwa-yaɣ-id Rebbi, ɣef wayakini, i fi neqsen yimsebɣiyen. Donc voilà, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Ad smektiɣ kan tarbaɛt i d-yekkan: Bambuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Saɛdu, Zeɣdan, Lɛurfi, Ɛeddadi, Ben Sayaḥ, Buleḥya, Ḥemrun akk Juma. Di la liste des convoqués, Jean-Yves Chay, Ḥadid, Mkidac, Banuḥ, Bunwa, Rayaḥ, Tafni akked Mibarki. Umbeɛd Ḥemrun, uqbel Ḥemrun, Buleḥya yeffeɣ, yekcem-d Tafni, dqiqa tis 75. Ayt Ɛebdeslam yeffeɣ, yekcem-d Mibarki, dqiqa tis 87, tis 75, ih, tis 87. Ma d Ḥemrun yeffeɣ, yekcem-d Rayaḥ, dqiqa tis 89. Awen-iniɣ kan surfet-iyi, ass-agi j'ai pas bien préparé l'émission, acuɣef? Parce que twalam-d, xedmeɣ-awen-id la revue de presse di Bab Zzwar ṣṣbeḥ-akini, xaṭer sɛiɣ iɣeblan-iw akken tesɛam akkit, kul yiwen yesɛa iɣeblan-is, ruḥeɣ ad d-fruɣ yiwen uɣbel, wwḍeɣ-d ɣef 9 tmeddit, ɣef 7 tmeddit, donc prépareɣ-d l'émission un peu en catastrophe. Meɛna quand même, llan wid i d-issawlen i enregistriɣ, nniɣ-as ad ten-id-nesɛeddi, ad sen-id-neslem, umbeɛd ad nebdut le débat gar-aneɣ. Maǧid, wellah ma ẓriɣ mi iḍelli d-issawel neɣ ass-akini, la, sɛiɣ kan yiwen, sin, tlata, sɛiɣ Maǧid, Ǧamal, Linda, Sami Ǧuder akked Yasmina. D wikini i d-enregistriɣ, ad d-ɛeddin qbel, umbeɛd ad nsel i kra deg-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nefteḥ le micro ouvert. Donc, ad nsel i Maǧid d acu d-yenna. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, Maǧid si Paris. Lɛeslama-k a Maǧid. D acu ara ɣ-d-tawiḍ ass-a ɣef la JSK, d acu i tettwaliḍ? Oui. Ass-agi ad d-nawi awal ɣef la JSK, ɣef umecwar akk i d-tewwi tout ça, donc d ayen yelhan i xedmen, c'est des bons résultats i xedmen. Oui. Et l'équipe n Twalit, bon, c'est vrai qu'il y avait quelques problèmes akkin, donc déjà, tama akkin. Oui. Mais je pense que voilà, donc, tura JSK, surtout la phase retour-agi, ad d-tuɣal en force. Ad d-tuɣal, tumneḍ akka, normalement tesɛa des chances ad tawi championnat, d acu i tettwaliḍ? Bah, championnat de bon, inchallah. Eh bah, très bien. Eh bah, c'est très bien. Ah, oui, oui. Ama tagi, inchallah, ad nuɣal ad nferḥ akk, ad nxemmem ɣer Tizi Uzzu, ad s-iddi, ad nxemmem les joueurs et tout ça. Ah, oui. Eh ben, inchallah. Inchallah. Inchallah, inchallah. Tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ a Maǧid ɣef leqdic-agi-nneɣ. L'émission-agi nxeddem, d acu i tettwaliḍ deg-s, d acu i leɛyub i tesɛa, d acu d, ma tesɛa kra n les qualités, ma tzemreḍ ad tent-id-tiniḍ? Nekk a Dda Muḥend, l'émission-agi-inek, l'émission lɛali, au contraire, ayen yelha, ayen yelhan i tesɛa, donc je vois pas d'ailleurs, deg-s xerṭi, d'ailleurs, ulac. vous êtes correct, c'est une émission, ça aṭas, et puis c'est donc zemreɣ ad d-iniɣ nḥuss iman-nneɣ très bien parce que on peut exprimer l'émission-agi-inek, donc dinna Muḥend, ṣṣeḥḥa, afud igerrzen, donc non, non, ulac le défaut, c'est correct, c'est comme ça. Vous êtes le seul. Vous êtes le seul, qui n'a qu'une chance de savoir de quoi, donc je m'attends à matin, que c'est mon quoi. Absolument. Donc, voilà, c'est la vérité de Mohamed, voilà. Eh ben, donc, merci, vous êtes correct. Eh ben. Donc, c'est une émission, donc je vois pas qu'il y ait un, non, non, c'est au contraire, j'aime bien. Et c'est pour la première fois quand même, un soir qui a fait une chance sur tout ça, ben, c'est magnifique. Absolument. Ini-yi-d kan. Oui. Ini-yi-d kan a Maǧid, llan kra yettɣiḍ-iten lḥal imi ara sen-yini yiwen ur ssawal ara vers les polémiques, ayen. Amek i tettwaliḍ keččini? Ad ten-neǧǧ ad d-awin, xas yezmer lḥal ad d-inin awal n diri ɣef yiḍ neɣ ayen, neɣ ad ten-neḥbes? Oh, tura a Muḥend, c'est-à-dire, akken qqaren, tzemreḍ ad tkritikiḍ, mais ufan Rebbi ma tkritikiḍ, ilaq avec respect. Voilà. Yernu ad tissineḍ amek ad tiliẓ la démocratie, parce que la démocratie, xir yeqqar démocratie, mais ilaq ad teẓreḍ qbel acu d lmeɛna-s. Oui, oui. Ilaq. La démocratie-nni. Donc, démo, ini-d awal, cratie. Oui. Donc, ad tkemmleḍ s lemqadra s kullec. Ilaq. Mačči la démocratie, ad d-tiniḍ n'importe quoi, neɣ ad tmuqleḍ s pertiwa, non, mačči akkagi. À mon avis, a Muḥend, oui, le sujet xas bloqué. Ah, bah, tanemmirt-ik. Xas bloqué. Voilà, c'est ça l'explication, akkagi. Mais yiwen yefhem, c'est-à-dire, quand même, yesxerc lmuqit. Oui. Tu vois, critiquer, donc, critiquer là, oui, il y a des limites. Oui, oui. Ad critiquer, voilà, s le respect, voilà, allez, sur le thème. Oui, oui. Voilà, donc la personne après, xas critiquer, au contraire, ma tewwi lɛadi, avec le respect, ara texdem donc il peut ad ikuriji iman-is, et pour la prochaine fois, voilà. Mais après, nekk ur ssarneɣ akk Cɛiban d Remḍan, wid akka Muḥend hors sujet, eh ben, bloquer ça, normal, et c'est logique. Non, parce que llan kra ḥemmlen ad d-awin, ils lancent des accusations gratuites contre d'autres, neɣ ad ten-ḥeqren, ur sen-ttaken ara azal neɣ kac ḥaǧa, kul yiwen amek. Tiswiɛin ad d-wten deg umḍebber, neɣ ayen akkagi, mebla lmizan, mebla awal iqeɛden, widak-nni, amek ilaq, donc, tezmer, normalement, twufqem amek i ixeddem, neɣ xaṭi? Nekk wufqeɣ mliḥ, mliḥ amek i txeddmeḍ a Muḥend, wufqeɣ mliḥ, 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 aql-ak yid-k. C'est logique. Eh ben, tanemmirt. Tanemmirt-ik a Maǧid, merci beaucoup. Ṣaḥit a Muḥend, keččini, bah, atan-id, ncallah, diɣen ad nruǧu l'émission-agi. Ncallah, ass-agi, tɛeddi tegnit igerrzen, lɛali, lɛali, lɛali. Ncallah, tin akk lmacakil, ncallah, siwa lxir, ncallah, siwa lferḥ a yilin. Ncallah. Le match-agi, ça a l'importance, mais voilà, c'est un match de préparation. Oui, oui. Ad d-ihder Rebbi lmumnin, ad d-yeǧǧ Rebbi taswiɛt n lxir, akken qqaren, yernu ma tesmeḥ akken a Dda Muḥend, ad d-iniɣ i wigad ihelken, ad d-nefk Rebbi ccfa, agad immuten ad ten-yerḥem Rebbi. Agad yeddren, ad d-nefk Rebbi ṣṣeḥḥa d leɛmer. Ncallah, tanemmirt-ik a Maǧid, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ṣaḥa a Dda Muḥend. Aya. Aql-ak iman-ik, slama. Bqa ɛla xir, slama. Au revoir, a Dda Muḥend. Au revoir. Tanemmirt i Maǧid, ḥaqiqa yessawel-aɣ-d iḍelli uqbel lmatch, mais steqsaɣ-t surtout ɣef lxedma i nxeddem nekkni. Bɣiɣ ula d kunwi ma tzemrem ad aɣ-id-tɛiwnem, ad aɣ-id-temlem, axaṭer llan kra ma ilaq ad ten-neǧǧ ad sfuttin, akken qqaren s teqbaylit, deg wiyaḍ, neɣ ma ulac d les dictateurs, netta xaṭi. Nebɣa l'émission ad teqqim zeddiget, anda kul yiwen ad d-yini awal avec responsabilité, ad d-yawi des arguments, u diɣenni ur ilaq ara ad tili la mauvaise foi. Llan kra skiddiben ɣef lḥala amek i tella, ur nezmir ara ad tt-neqbel. Donc, ilaq ad d-nawi, ad nuqem fell-as. Ad nsel tura i Linda di Tigzirt i d-isawlen tameddit-agi kan, imi d-newweḍ zgelli, ad s-id-nsel d acu i d-tenna, ladɣa ɣef temlilit n yiḍelli i terbeḥ la JSK zdat l'Espérance de Tunis. Allô, anwa i d-issawalen? Anti d-issawalen? Allô, allô, Xaled Muḥend, Lɛeslama. Linda si Tegzirt. Lɛeslama a Linda. Ça va? Ça va, Si Muḥend, i kunwi, ça va? Ça va, lḥemdullah. Amek twalaḍ lmatch iḍelli? Walaɣ ciṭuḥ a Si Muḥend, walaɣ ayen ikemmel, walaɣ deuxième mi-temps. Oui. Telha, telha, Allah, ṣṣaḥa, a Si Muḥend. Wallah. Hada très bien. Allah, ṣṣaḥa, iḍelli. Ih, yeɛni, a Si Muḥend, nwala match yelhan, yeɛni, yak. Leɛben mliḥ cwiya, quand même, neɣ xaṭi? Leɛben, a Si Muḥend, leɛben, walaɣ, yeɛni, ttafeɣ uḍar yelhan, abrid-nni, walaɣ leɛben meḥsub akka. Ferḥen-aɣ-id. Ncallah, ncallah ad kemmlen. Ncallah ad kemmlen kan akka. Ma bɣiɣ ad kemmlen kan akka u xlaṣ. Voilà. Ncallah, nwala les joueurs, les joueurs leɛben, xedmen. Ferḥen-aɣ-id daɣen. Akka, ayen igerrzen, nettmenni-as kan akka ad tkemmel akkagi. Cwiya, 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 ncallah ad teffeɣ tafat. Ncallah, ncallah. Akka, ncallah, diɣen ad nerbeḥ l'entraîneur akka jdid. Axaṭer nenna yakk match, ncallah yettɛeṭṭil ara. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-im, merci, merci. Ṣaḥit a Si Muḥend, akka, teslim akk les supporters n la JSK. Donc, ncallah ad qeɛden, ad terbeḥ fell-aɣ. Ncallah, ncallah. Akka. Merci beaucoup. Ṣaḥit a Si Muḥend, ṣaḥit. Bislama. Bonne nuit. Merci. Tanemmirt i Linda. Linda imuzzan lehdur-is bien ɣef wayen i d-tettawi. Newwi-awen-id déjà yiwen ubrid, nexdem-d un extrait, yiwet l'émission, anda d-nenna awal iweznen ɣef wayen d-iḍerrun di la JSK. Tura ad nsel i yiwen l'enregistrement iceyyeɛ-aɣ-t-id Sami Ǧuder, nreconstitue-t, xas ur iṭewwel ara, yenna-yaɣ-id surtout ɣef l'émission-akini, yewwi-d son point de vue, yewwi-d ṛṛay-is ɣef wayakini. Ad s-id-nsel, on la reconstitue, amer d lebɣi, a Sami, ma tselleḍ-iyi-d, ad ɣ-iceyyeɛ une vidéo ar kabyliennews@yahoo.fr, neɣ ad ɣ-tt-iceyyeɛ, ur ẓriɣ ara ma yella wamek, s ttawil n Viber, tzemreḍ ad ɣ-tceyyɛeḍ une vidéo, on la reconstitue, mačči ḥaca kečč, wid akk i d-yettekkin yid-neɣ, tzemrem ad tceyyɛem des vidéos n wayen iḍerrun dinna ɣur-wen, pas nécessairement ɣef la JSK, u ɣef wayen nniḍen, ayen twalam, yiwen, ma tessnem yiwen i taddart-nwen, neɣ tessnem-t à l'étranger, yessen ad iɣenni, ixeddem kac ḥaǧa, nekkni ad t-nmédiatiser dakini, ad s-nefk afud bac ad ikemmel ar zdat. Donc, ur ttḍeyyiɛet ara l'occasion akini, ad ɣ-id-tceyyɛem des vidéos, s ttawil n Viber, ad tent-id-ntélécharger, anda ad d-tṣewrem yiwen, ad t-id-testeqsim ɣef lxedma, yessufeɣ-d taktubt, adlis, neɣ yessufeɣ-d kac ḥaǧa, un album, ma yella c'est un chanteur ur yettwassen ara, nekkni ad t-id-nqeddem dakini. Nettkemmil deg wid i ɣ-id-yessawlen, donc ad nsel i Sami Ǧuder d acu i ɣ-id-yenna. Dda Muḥend, azul fell-ak, Sami Ǧuder, si Lpari, j'espère que tu vas bien. En tous les cas, tanemmirt ɣef tedwilt i txeddmeḍ, awal i d-tettakeḍ i yal amdan, surtout wid iḥemmlen la JSK, bac ad hedren fell-as. Llan agad ur tt-nḥemmel ara, yernu ssawalen-ak-in, même la dernière fois sliɣ imi kra n yemdanen ssawḍen armi k-nnan tu es dictateur. Ur sen-smeḥsis ara i leɛnaya-k, xaṭer il faut pas descendre aussi bas. Encore une fois, merci, merci. Qqaren-as zik a Dda Muḥend, tawwurt i teḍher tafat, ṣṣber i tt-id-iḥella. JSK-agi, ilmeẓyen-agi, ncallah, ad ssiwḍen ar wayen yelhan. Voilà. Ilaq kan ad neṣber fell-asen. Ma d keččini, ad k-yefk Rebbi, ncallah, ǧǧad ad tzemreḍ. Tanemmirt i Sami i ɣ-d-iceyyɛen message akini. Tzemrem ula kunwi ad d-tekim s le message, ad tenregistrem s mobile, ad aɣ-d-tceyyɛem le message-nni, ad d-teḥkum, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef win, nekkni ad ten-id-nheggi, ad ten-id-nesɛedda yiwen yiwen. En même temps, melmi tfuk l'émission, nezmer ad ten-id-nesdukkel dans une vidéo weḥd-s avec ayen, des photos n la JSK, ad ten-walin wiyiḍ, ad ẓren tiktiwin-nwen di temsalt-agi. Tura ad nɛeddit ɣer Yasmin. Yasmin tessawel-aɣ-id di Baǧerraḥ, tḥemmel la JSK, tettabaɛ la JSK. Slewt-d i Yasmin d acu i ɣ-d-tenna imi terbeḥ la JSK iḍelli zdat l'Espérance de Tunis. Allô, wi d-issawalen? Allô? Ah, Dda Muḥ. Mselxir, anta i d-issawalen, lɛeslama? Isem-ik Yasmin, tin iḥemmel akken d JSK. Lɛeslama ma Yasmin, ça va? Ça va, ini-as JSK-agi, ini-as yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s wayen txedmem. Ansa d-tessawaleḍ a Yasmin? Ansa d-tessawaleḍ? I Baǧerraḥ. Ah, bah, xlaṣ, lɛeslama. Yerna. Isellmek. Nniɣ-ak-id ferḥeɣ yes-sen mačči d kra. Lḥeqq lɛezzen akken iwulem. Wallah, ah bah. Walaɣ-ten yeɛni ur yelli wacu i ixuṣṣen. Leɛben akken yettlaqa, ha? Leɛben, yeɛni fkan-d akk, wellah xas ur d-wwin ara iswi, bṣaḥ ad tferḥeḍ, yeɛni ma twalaḍ akken leɛben, ḥṣiɣ yeɛni, ma sha Allah, lḥeqq win yellan. Dɛiɣ-asen akk s lxir, ad ig Ṛebbi win yeɣlin ad yeḥlu, ad ig Ṛebbi tineggura ḥlant, ad ig Ṛebbi ṣṣala n unid-nni ad d-awin lḥaǧa lɛali, yernu ma yella kemmlen akken i ḥṣiɣ, yeɛni bla ma nedɛa-yasen. Win ixedmen ḥṣiɣ ad yeɣleb. Ncallah, ncallah ad rebḥen. Ah, win ixedmen ad yeɣleb, axaṭer lmatch-nni, yeɛni, vraiment, uzzlen, leɛben, kksen abalun, xedmen, yeɛni, xedmen, yeɛni, lmatch, yeɛni, iɛedda, lḥeqq wa yellan. Winna, ila ɣas nbadaɣ, sriḥ ɣas ttagad ɣur xesren, ad yegin ɣas uxmar kurat, ad nwali. Akken wala, wala-ten, yeɛni, leɛben mliḥ. Très bien, wallah lɛaḍim, magnifique, lḥeqq wa yellan. Ma kemmlen akka aql-iyi akk ulac lxuf fell-asen. Ncallah ad awin championnat. Voilà. Ncallah, ya wudi, ncallah ya Rebbi. Xas deuxième, maɛlic. Xas deuxième, am dindi, maɛlic. Ila aql-iyi akk la, la, wallah, gerrzen, très bien, match igerrez. Ɛṭitum ṣṣeḥḥa, ɛṭitum ṣṣeḥḥa, ɛṭitum ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt-im a Yasmin. Tanemmirt. Isellmek, aya beslama. Aya beslama. Voilà, d Yasmin. Ad nfak tura s Ǧamal, Ǧamal Tizi Uzzu, i ɣ-d-issawel, ad s-id-nsel i Ǧamal. Azul, anwa i ɣ-d-issawalen? Azul. Azul, lɛeslama. Azul fell-awen a Dda Muḥ, wac rak, ṣḥa labas? Wellah ar ça va, lḥemdullah. Anwa i ɣ-d-issawalen? Ǧamal Tizi Uzzu. Ǧamal Tizi Uzzu. D acu ara d-tiniḍ a Ǧamal? Ça va, yeɛjeb-ik lmatch n yiḍelli? Wallah, a Dda Muḥ, yeɛjeb-iyi, yeɛjeb-iyi, les joueurs-agi kullec kif. Yeɛjeb-iyi, ncallah. Ah, bah, très bien. Donc, normalement, amek championnat? Ah, wa championnat, ncallah, ad nerbeḥ ssmana-agi, ncallah, ncallah, ad nerbeḥ lmatch-agi, a Muḥ, ad tṣaḍ, ncallah, ad nawi daɣen bon résultat. Eh ben, ncallah. Amek i twalaḍ les joueurs-nni ijdiden? Ça va, Juma akked Bouleḥya? Ilɛeb? Ah, oui, ilɛeb, ilɛeb. Lakin, ncallah, ad imarki. Ad imarki, lakin ad imarki, ad imarki. Oui, oui. Xas ur imarki, ad yeǧǧ wiyaḍ ad markin. Ah, c'est ça. Ah, oui, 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 il a la frappe. C'est un bon joueur, là, c'est un bon joueur. Ouais, bah, très bien. Yeɛjeb-iyi mliḥ, mliḥ. Eh, bah, très bien. D acu ara d-ternuḍ? Ana? Neɣ d acu ara d-ternuḍ? Acu ara d-ternuḍ, ncallah, ad tḍerḍ, ma ḥass, ad supporter la JSK, ma ḥass supporter la JSK. Oui. Ad nmenni ad les supporters, ad nɛawen la JSK. Ad nbedd ɣef la JSK. Ncallah, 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 ur sebḥat ara, gauche à droite. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Ǧamal, ur nettɛeṭṭil ara aṭas i d-yessawalen. Tanemmirt. Aya, ɛla xir. Tanemmirt i Ǧamal. Tura ad fetḥeɣ le Viber anda tzemrem ad d-tessiwlem, le sujet twalam, nxeddem le sujet, bon, général, sujet général twalam, ticki yiwen il est attaqué sur Facebook, amek, mačči axir tasusmi, neɣ ad tǧawbeḍ. Ladɣa mi ara imḍebbren imeqqranen, nekkini personnellement, llan wid i d-yewwin awal fell-i, yiwen yewwet la vidéo, yesserwat, maɛlic, yesserwat am yeɛya. Yesseḍs-iyi-d kter n wayen ad ay-iqreḥ, ur yezmir ad ay-iqreḥ, parce que ssneɣ lxedma-w, tessnem lxedma-w ula d kunwi. Donc, est-ce que nekkini nniɣ-as, ma rriɣ-as ad s-rreɣ awal zzin akkagi, bac ad ifhem iman-is, imahat ad yeḥqer iman-is ma yesɛa la conscience deg uqerruy-is. Donc, tiswiɛin, xdem lxedma-k, tewteḍ ad tɛeddi, akken qqaren, les chiens aboient, la caravane passe, akken qqaren deg winat s trumit, c'est un proverbe d aqdim. Donc, ticki yiwen iṣaḥ lxedma-s, ur tesɛiḍ d acu ara yerr i wiyaḍ. D lxedma-s ara yettdafaɛen ɣef ccɣel-is. Tura, ad fetḥeɣ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mreḥba yes-wen. Ad neqqim akkagi, imahat tasaɛet neɣ tasaɛet d nnus, ad nwali ma nezmer ad neṭṭef, parce que ɛyiɣ, qqleɣ-d di Lezzayer, je suis un peu fatigué. Donc, asawaḍ ɣur-wen, le Viber est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, tura ara d-tessiwlem, mačči zgelli. Voilà. Azul. Ma wa xaṭi, amdakel. Xaṭi, xaṭi, mačči akkenni. Azul. Mačči akkenni, xaṭi, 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 xaṭi. Xaṭi a rrbeḥ. Xaṭi. Ala. Xaṭi. Voilà, il y a de la, c'est malheureux, c'est malheureux. Allô. Allô. Azul fell-awen. Azul, ɛeslama. Azul fell-awen. Azul. Axir fell-awen. Xulaf di Friḥa. Lɛeslama-k a Xulaf. Ça va? Xulaf Belqasmi di Friḥa. Ça va kan, Rebbi. Lɛeslama-k a Xulaf. Ça va? I kunwi tgerrzem akk, labas, la santé bien? Wallah, lḥemdullah. I kečči, amek akkit? Ça va, ngerrez akken, Rebbi, cousin. Eh ben, lḥemdullah. Lɛeslama-k a cousin. Ça va? Amɣar n baba-k, il va bien? Amɣar n baba-k, il va bien? Ayetma-k? Wallah, ça va, cousin. Ça va, ça va. Wallah, labas. Lḥemdullah. Lɛeslama-k a Xulaf. Asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ? Ma selmek, wallah, akken kan, acḥal i yejja ici, kul ḥedd vous joindre, comme, Allah ibarek, c'est aṭas les auditeurs. Oui, oui. Yeah. On n'a pas pu quand même, si acḥal iberdan, ass-agi apparemment sɛiɣ ciṭuḥ n zzheṛ. Neɣ akid, toujours, yeɛni, ad d-rnuɣ akk ar widak i d-yervenin. C'est le projet, la JSK, le projet n Mellal et sa direction, il doit être, il doit continuer. Ça veut dire que nekkni s yimal lɣaleb, s Izdariyen, ur nettamen ara s lxedma, nettamen kan yeq sur place, netta d lekdeb, uya d ayen bac ad tmegreḍ, yeq ad tzerɛeḍ, yeq ad tesruḍ, amek i s-qqaren, ad tkerzeḍ, ad tzerɛeḍ, ad terjuḍ, ad yefk Rebbi, akka, mačči d yiwet, il faut du temps pour faire kullec. Akka. D awal lɛali. Donc, iḍelli ma txeẓreḍ l'équipe n yiḍelli avec les jeunes émergés, c'est un plaisir ad twaliḍ, ad s-tiniḍ vraiment, finalement, acku leɛben ara s la pression, ǧǧan-ten ciṭuḥ s lehna. Nwali quand même du joli football. De la vie, tma la plupart dagi, kulli ḥal, c'est quelqu'un qui supporte la JSK, meḥsub depuis longtemps, meḥsub yesɛa même des amis qui supportent la JSK dagi Friḥa. La plupart, mon avis, meḥsub nettqeṣṣir akkagi, meḥsub nesɛa asirem. Apparemment, imi qqaren les dirigeants, nessarem ad nawi championnat, on peut y aller avec cette équipe. En plus, avec du renfort, nesɛa. Plus, mis à la disposition de tous les joueurs, par le staff, dirigeants et sportifs. C'est bon, ça veut dire, nezmer, on espère, on aura quelque chose de. Mais dans l'ensemble, je soutiens Nekk, personnellement, je soutiens le, amek i s-qqaren, le projet n Mellal. Oui. Akken yebɣu, c'est normal, lḥaǧa lɛebd ur ixeddem ara, ur yessexṣaren ara. Même si yessexṣar, neɣ lɛebd il nous a demandé des excuses, il supporte de la JSK. Ini kan di ḍelmeɣ, semmḥet-iyi. Afus deg ufus, ad tgerrez, ncallah, JSK. C'est ce qu'on espère. Dagi d neɣ. Nekkni di lǧiha-nneɣ, ad s-nini une faute reconnue, ça veut dire nekkni, ciṭuḥ-nni d-mazal akken sɣur-neɣ, le pardon déjà fait. Ncallah ad tgerrez JSK. Ha-t-an. Tanemmirt-ik a Xellaf, merci beaucoup. Donc, ad d-iniɣ, lḥemdullah, tesɛiḍ, yeɛni, tu orientes bien l'émission, personnellement. Teɛǧeb-iyi l'émission, même les interventions. Tu essaies d'orienter dans le bon sens l'émission. Tekkseḍ akk tout ce qui est meḥsub extrémisme, les interventions extrémistes, tekkseḍ-tent. Yeɛni, il faut compter dans la lancée-agi, ncallah, la chaîne. Ncallah. Ncallah, ha-t-an. Tanemmirt-ik a Xellaf. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ttsellim ɣef temɣart n baba-k, ttsellim ɣef la famille akkit. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci. Bqa ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, Muḥend Akli. Azul a Muḥend Akli. Azul a Dda Muḥend, azul akk widak i d-ismeḥsisen akka imir-a, ncallah. Lɛeslama-k, ça va? Azul akk. Ça va, lḥemdulillah. Aql-aɣ nessawel-ak-in, iḍelli ur k-in-ssawleɣ, ssawleɣ-ak-in ṣṣbeḥ, mi tameddit ur k-in-ssawleɣ ara. Maɛlic, ça me fait rien. Mi twɛa. Même tura, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, s-iniɣ akk azul fell-awen akk widak i d-yettwalin akka imir-a tadwilt-agi-nneɣ. Oui. U ad d-iniɣ awal ass-a, azekka, Mellal yella, yella, ass-a, azekka, JSK tella, tella. Yerna, ncallah, ṣubbent akk les équipes, nettat ur tṣubb ara, ncallah. Ad teqqim akka i tella, akka, toujours première division. Absolument, ncallah. Voilà, voilà, atan yewwi-d, commencé l'entraîneur d ajdid. Commencé de l'entraîneur, yewwi-d l'entraîneur d ajdid, atan, ncallah, ad commencé azekka l'entraînement des joueurs, ncallah, ncallah, ad avancer ar zdat. Ncallah. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Toujours, nekkini, comme d'habitude, ad xedmeɣ un appel, je lance un appel, xedmeɣ, ad s-iniɣ i Crif Mellal, ad s-iniɣ i Crif Mellal, kkes stress, ad s-iniɣ les supporters, ur xeddmet ara lfitna, wid i yebɣan ad xedmen lfitna, ur tt-xeddmet ara. Muḥend Akli, Muḥend Akli, ǧǧiɣ i winna takini, xaṭi, c'est pas le sujet. Kul yiwen, non, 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 on donne pas de leçon. Xaṭi, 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 Muḥend Akli. Xaṭi, Muḥend Akli, xaṭi. Hḍeṛ-aɣ-d ɣef l'équipe, hḍeṛ-aɣ-d ɣef l'équipe. Dayen, ndépassi leḥwayeǧ-agi. Faut les oublier. Faut oublier leḥwayeǧ-agi. Dayen, neɛya deg-sent. Ok, d'accord. Akka. D'accord, on va, kul yiwen ifhem iman-is. Ad s-nini i les supporters, toujours supporter l'équipe. U ad as-nini le prochain match, ilaq ad nruḥ s lqwa ɣer stade. U ncallah, ncallah ad tkemmel toujours, ad tvansi ar zdat. Voilà, c'est tout. Absolument. D awal lɛali. Voilà, ncallah, les supporters, ncallah, les supporters, le prochain match, le 4 neɣ le 5, ncallah. Le 5, waqila, le 5. Ncallah, ad ilin s lqwa les supporters, ncallah, ad ruḥen akk, ad ruḥen un peu partout, ncallah. Ad supportin JSK seg wul akken teqqar akkenni, u dagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ, voilà, ma d lmaṣṭa fi Allah muqmar, alḥemdulillah. D awal lɛali, d awal lɛali, d ṣṣwab a Muḥend Akli, d ṣṣwab. Ncallah, JSK ad tvansi ar zdat. Ncallah. Voilà. Tanemmirt-ik a Muḥend Akli. Allez, bqa ɛla xir. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Donc, akkagi, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ad d-nawi akka ciṭuḥ, Lwennas Naṣer. Azul a Naṣer. Azul Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, labas, lḥemdulillah. Amek? Amek, acu ad neḥku ɣef l'entraîneur, neɣ ad neḥku ɣef... Hḍer-d, tebɣiḍ ɣef l'entraîneur, tebɣiḍ akka un conseil, ini-d ɣef l'émission akkin-nneɣ, ma d ladɣa d adiktateur akkin-nneɣ, neɣ d gma-s. D acu i twalaḍ? Non. Tura Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad naɣ tanumi belli lbabur yesɛa 10 n rriyas. Oui. Yesɛa yiwen. Amek? Nak lbabur yesɛa ṛṛayes, yesɛa yiwen. Voilà. Yiwen i t-yettgidin. Absolument. Mačči ad yeɣreq. Ça veut dire, netta i yeẓran d acu d-yewwi lḥal. Oui. D acu les risques i yellan, d acu i ilaqen, d acu ilaqen ara. D awal lɛali. Dagi en premier. Deuxièmement, le problème, c'est la critique, les règlements de compte, tella widak qui sont influencés par les règlements de compte. Voilà. Tella la mauvaise foi. Ad d-rnuɣ, ad k-id-rnuɣ tayeḍ. La mauvaise foi, anda yiwen ad d-yettawi zeɛma d lḥeqq, netta i dɣa yeẓra d lekdeb, mi netta ad t-id-yettuṛubi, ad t-id-yettarra am ticki d ṣṣeḥ. Et wigi sont influencés par widak i yesɛan les règlements de compte. Llan des gens qui yesɛan des règlements de compte, netta meskin ad yamen belli ayen i d-yenna winna d ṣṣeḥ. Oui. C'est ça, widak, des fois, ttilin ẓara, naïvement, neɣ mauvaise foi, tura. Oui. Akka. Tis snat, aql-i ttabaɛeɣ l'émission-agi, llan widak i critiquen uqbel, critiquen Mellal asmi yella les déclarations-ines akk, nnan-as lɣaci, ufan ad yessenqes. Absolument. Ufan ur yettruḥ ara les médias aṭas. Oui. Oui. Aṭas i d-intervenin akkagi, ils étaient contre pour la présence n les médias akkagi, akk fkan-d l'avis-nsen. C'est une critique tagi, mais avec respect. Bien sûr. Oui, absolument. Ad yili ujewwar, par exemple, wala un match ur yeɛǧib ara ujewwar, ur sseɣlayeɣ ara si lqima-s, ad t-rreɣ d ulac, akken ur yelɛib ara bien, yessexṣer les balles, ur défendi ara bien, neɣ raté les balles. Llant les critiques akkagi. Mais c'est mon avis. Ur ttruḥ ara ak-d-iniɣ, par exemple, ajewwar-nni, ah, ulac deg-s maḍi, ah, on dirait pas, non, mačči, c'est pas une critique akkagi. Ad d-iniɣ yesruḥ les balles, yexdem un mauvais match, il est à jour, il y a des façons de critiquer. Mais ad d-ddmeḍ kan, hḍer kan, kkes wagi, qleɛ wagi, c'est pas une critique tagi. Tagi, c'est pas une critique. Tis snat, amek i k-d-nniɣ, ma tiliḍ journaliste de métier, llan des choses ur iẓerren ara akk lɣaci. Kečč i yeẓran, kečč i d-yewwin lḥal, kečč i yeẓran d acu yellan, la diffamation d acu-tt, kul, ilaq lɛebd ad ten-iẓer. Ih, aṭas ur yeẓran ara timsal-agi. Nwan nserreḥ kan. Nwan nserreḥ kan. Ih, parce que d ṣṣeḥ, d acu nniɣ-ak-d asmi akken kulci yebna ɣef la confiance a Dda Muḥend Saɛid. Ma txedmeḍ la confiance, nessawal-ak-d. Nessawal-ak-d, à vrai dire, s axxam-ik. Il y a la responsabilité morale. Akka, dakini. Confiance, c'est un contrat moral. Voilà. Surtout asmi i d-qqaren llan yimdanen, llan wid i d-ittikin yid-neɣ, ttferriǧen en famille. Nniɣ-as, il faut vraiment faire attention, tout extrémisme i lhedra, neɣ des attaques gratuites kan akka, ur amint ara, ur ilaq ara ad ɛeddin. Quitte à ce que ad ḥebseɣ l'émission, ula ad ttikiɣ i temsal akka am takini. Ma yella ad d-nsawi awal lɛali bac kul yiwen ad yinfluenci wayeḍ s wawal lɛali. On est là. Ma yella ad d-nsawi awal n diri bac ad nuɣal nekkni wway gar-aneɣ wa ad yekkat wa, ala, tin ur tt-qbileɣ ara, nekk ur ttikiɣ ara. Voilà. C'est ça le principe. Voilà, d acu i k-d-nniɣ, kečč i yeẓran d acu i d-yewwi lḥal. Oui. Kečč i yeẓran belli l'émission-inek, belli ttwalin-tt les familles, leɛyun balak yiwwas iruḥ, yufa-k-id yiwwas neɣ deux fois, ur yeẓra ara belli llant des familles, llant kra ttebranchint ɣer la télé, ttwalin-tt en famille, ad iruḥ ad ihḍer akken i s-yehwa, non, c'est faux. Hḍer-as ma akken, la une manière akka thedreḍ en public, akk ma thedreḍ akk yiwen en privé, c'est pas de la même façon. Muqel kan a Naṣer. Uqbel Muḥend Akli, uqbel ad yehder Muḥend Akli, yessawel-d yiwen, yexdem-d appel vidéo, hein? Yexdem-d un appel vidéo dinna. Teẓriḍ amek i d-iban? Iban-d torse nu. Tura waki iruḥ-d ad yehder yid-neɣ. Nniɣ-as non. Nniɣ-as déjà. Xas d nekk kan i t-iwalan ar dihin torse nu, c'est pas respectable. Ur ilaq ara ad yexdem akkin. Dɣa gezmeɣ-as, nniɣ-as c'est pas la peine akk, il n'y a rien à discuter. Tfehmeḍ neɣ amek? Il y a un minimum. C'est un jeune homme, akka, yeffeɣ-d torse nu, yebɣa ad d-yehder, ad d-amuḥ, non, xaṭer. Il y a un minimum de respect pour gar-aneɣ. Tebɣiḍ ad d-thedreḍ, ad d-thedreḍ, y a pas de problème. Ad critiquer, critiquer. Y a pas de problème. Awi-d des idées, awi-d kul ḥaǧa sans problème. Mais ilaq ad netɛellem, ad netɛellem imi ara d-niki kac ḥaǧa, ad d-nawi des idées, balak ad fident lɣir, ad awḍent ar lɣir-nneɣ, ad sfaydin yis-sent. Neɣ mulac, même pour avancer. Voilà, neɣ mulac ad neqqim ad nezzeh, imi ahat yiwen ad d-ifk une idée, s-nini d lɛali-tt, ad nruḥ ad tt-netbeɛ. C'est comme ça, d waki le principe l'émission. C'est ça. D acu i k-d-nniɣ, lbabuṛ i yeṭṭuqten ara yas ad d-muɛad Saɛid ad iɣreq. L'émission, kečč i tt-iǧǧirin, kečč i tt-ittpreparin, kečč i d-wwin d acu i d-yewwi lḥal. Tura, c'est très simple, nekkini ur d-qqareɣ, ur d-qqar. Iɛǧeb-ik, merḥba bik fi kull lweqt, ur k-teɛǧib ara, saḍ le choix, saḍ la parabole, saḍ win nniḍen, saḍ winna. Aql-aɣ ssawaleɣ-d, aql-aɣ ssawaleɣ-d, ur yeṭṭef syagi ay d-tenniḍ i aɣ-siwel-d bessif, ur d-tenniḍ ruḥ bessif. Voilà, absolument. C'est ça. Voilà, saḍ le choix, mačči am zik, am les années 80, neɣ yiwen ccan i yella, t'es obligé ad t-twaliḍ. Saḍ le choix. Tebɣiḍ ad twaliḍ Dda Muḥend Saɛid, l'émission-nni-ines chaque soir, merḥba. Tebɣiḍ ad tẓapiḍ di télévision, di lehna, ad truḥeḍ ar wanda nniḍen. Voilà, c'est comme ça. Ddunit d tagi, ha? Tefka-ak-d Rebbi le choix, kečč xtir, ulac wi iḥettmen fell-ak. Absolument. C'est comme ça, ha? Absolument. Ya Rebbi ad iɛin a Dda Muḥend Saɛid, xdem courage, parce que ma twaliḍ akkagi, amek i d-tenniḍ ṣṣbeḥ-agi, les pages-agi, ur neẓri acu niveau yesɛan, ur ten-nessin ara, winnat, ad tcompareḍ l'incomparable ar ɣur-k, non, c'est faux. Ma yella yiwen akkagi iban statut-nni-ines d acu-t, winnat, tu peux lui faire confiance, winnat, ṣaḥ. Absolument. Ma yella yiwen akkagi derrière un écran, ur tessineḍ ara, neɣ derrière une page, neɣ ur tessineḍ ara, non. Oui, absolument. Et bon courage. Et bonne chance i l'entraîneur-agi ajdid, ncallah ad ilin de bons résultats. Ncallah ad nerbeḥ yes. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci a Naṣer. Aya, Allah yessahel. Ṣaḥa. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim. Azul. Azul fell-awen merra dina. Azul, lɛeslama, aniwa? Azul a Dda Muḥend Saɛid. Aniwa? Madani si Marikan. Lɛeslama-k a Madani. Madani neɣ Medani? Madani, Madani. Madani, Madani di Marikan. Anwa amkan i Marikan? Kansas City. Kansas City. Ay, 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 ay. Mazal ttawin les Colts dinna, ay nat, neɣ? Mazal. Les films-nni n zik, ah. So, ulac des décors dinna iqdimen, akka pour, nat, neɣ? Llan ḥaya widak. Ah? Lak llan ḥaya widak. Oui, eh ben. C'est une ville historique. Lmuhim, bɣiɣ ad nehḍer ɣef problème-agi tesɛa JSK. Problème JSK mačči d problème tura, problème ça fait longtemps-agi. Tura krin-aɣ-d problème, les mellalistes, les kachiristes, je sais pas d acu ara d-nini. Bɣan ad diviser en deux, neɣ en trois, neɣ, je sais pas, wa yettabaɛ Mellal, wa yettabaɛ Ḥennaci, wa yettabaɛ Iftan. Oui. Yeqqim ihedder ɣef les supporters, netta belli yezmer ad k-id-iniɣ netta d le problème n JSK akk ya. Iftan-agi d le problème n JSK. Chaque 5 minutes ad d-iḍegger une vidéo ar Facebook. I k-id-neqqar ara Mellal-agi, c'est un homme parfait. Il a fait des boules. Yefka-d, iweɛɛed les supporters ad yexdem kra n leḥwayeǧ ur t-yexdim ara. Je pense di lweqt. Par exemple, par exemple, par exemple. D acu i iweɛɛed ad yexdem? Centre de formation, mais yesɛa ayen. Yesɛa, yefka-d centre de formation, i s-d-fkan ara, comment ça s'appelle déjà en français? S-d-fkan ara permis de construire, ça fait waḥed 6 mois-agi, en plus neẓra kunwi ad t-id-finansin d Rebbi, yella lḥebs. Mais amek ara t'accusiḍ iweɛɛed? Araji, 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 araji. Non, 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 non. Mi tjebdeḍ takini, ilaq ad nuɣ. D taki qqareɣ la mauvaise foi. D taki d-nniɣ la mauvaise foi. Pourtant, nehder-d ɣef temsalt akini. Tura nekkni, nekk je suis un journaliste. Tebɛeɣ tamsalt akini. Skiddibeɣ, skifin nekkini, ula d nekkini. Il y a une réalité. Mais, non, mais mi ara d-tiniḍ akkagi. Moi, je suis convaincu les résultats d-yefka. Amek? J'ai été un juriste, j'ai été un juriste, ẓriɣ amek, ẓriɣ amek ttruḥunt tigini. Surtout, yeɛni, le foncier, bac ad d-tawiḍ permis de construire, de faire une chose pareille, mačči pas donné à n'importe qui. En plus que la JSK a été visée partout, hein. Amek ara d-tiniḍ ihi yewɛed, meɛna ur tt-yexdim ara? Amek ihi teẓriḍ akkagi, ya meɛna ad d-tiniḍ yewɛed yernu ur yexdim ara? Ẓriɣ à peu près, j'ai analysé la situation, ẓriɣ à peu près amek i d-yella. Yeɛni, akken nehder ɣef Mellal. Il a fait des bourdes. Comme par exemple, deg wasmi d-iruḥ ar ass-agi, il a changé cinq entraîneurs. Anwa les entraîneurs? Yewwi-d, asmi d-iruḥ, yewwi-d Saɛdi. Iruḥ Saɛdi, yewwi-d Buzidi. Buzidi, Dumas. Iruḥ Dumas, yewwi-d, iruḥ Dumas, yewwi-d Velud, iruḥ Velud, dagi tani yewwi-d Zelfani. Cinq entraîneurs, non? Plus Karouf, plus Karouf comme l'intérim, ça fait six entraîneurs. I umbeɛd, il a le droit de gérer l'équipe-ines, neɣ xaṭi? Il a le droit, mais ma k-id-yini yiwen, ma k-id-iruḥ yiwen, ad k-id-yini la stabilité, c'est la stabilité. Parmi les la stabilité, ma yesɛa un entraîneur, la stabilité, les joueurs. Asmi d-iruḥ a Dda Muḥ, xaṭi, akka, akka, akka. Oui, la politique i d-yewwi telha. Les joueurs n Lezzayer, ur steḥqen ara ad awin nnig 100 millions. Personnellement, ttwaliɣ ajwar n Lezzayer, ur steḥqen ara ad awin nnig 100 millions. La politique i d-yewwi telha, mais quand même, bac ad tleɛbeḍ ɣef D acu i leɛnaya-k? Non, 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 ini-d kan. Ah, Racid Amadani, Amadani, Amadani. Ini-yi-d kan. D acu le problème i tesɛiḍ d Mellal? Sɛiɣ ara problème d Mellal. D acu, qu'est-ce que tu lui reproches vraiment, vraiment concret, nebɣa ad t-nẓer? Parce que akkagi, yewwi-d yexdem, il va gérer son équipe comme il voit. Il voit les intérêts du club. As-d-tiniḍ ayen. A Dda Muḥ, a Dda Muḥ, fehmi. Ama yettekka une politique, ama yettekka une politique le club. Kif tgériḍ le club. Ama déclarer belli nekk ḥwaǧeɣ la stabilité. Mačči chaque mercato ay d-tawiḍ 20 les joueurs. Ad tserrḥeḍ i 20 les joueurs. C'est pas vrai. Oui, oui, c'est pas vrai. Ce n'est pas vrai. Ayen i d-teqqareḍ, ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai. Beddlen l'équipe ilindi, beddlen-tt parce que mačči beddlen. Wwin-d de nouveaux joueurs, llan wid mi serrḥen, toutes les équipes xeddment akka. C'est pour ça qu'il y a le mercato. C'est ça le professionnalisme. Ma yella un joueur ur t-yuḥwaǧ ara, il ne sert à rien. Il peut le trouver peut-être, ad t-iɛawen ad iruḥ vers un autre club, ad yuqem. C'est ça le barrage, il a fait des recrutements. Il a fait des recrutements. Yewwi-d Belɣerbi, yewwi-d Ɛeddadi, yewwi-d ayennat. Wikini akkit parce que Dumas iman-is, Dumas, mi yella, yenna-yas on a besoin de quelques joueurs expérimentés comme des aînés pour les garçons, akka yesɛa imir d imecṭaḥ ɣur-s. Netta yenna-t-id. D ayen i t-yeppusin, d ayen neḥḍer nekni, on a suivi cette situation. Neẓra-tt i les conférences de presse. Dumas iman-is, yenna-yas on a besoin de quelques vieux, en quelque sorte. Ur t-id-yenna directement vieux, mais akka, adultes, plus qu'adultes par rapport à widak-nni, ḥseb-iten. D'ailleurs, poser-as la question, yenna-as, vous êtes paternaliste, les joueurs-akini, yenna-d, oui, yenna-d parce que sɛiɣ yiwen mmi annect-nsen. C'est comme ça. Donc, toutes les équipes ttbeddilent. Ma yella ad ibeddel, ad d-yawi, ad iserreḥ, ad d-yawi, ad iserreḥ, en fonction des intérêts du club. Teẓriḍ belli il y a un nombre de licences qui est déterminé. Et 27. Ih, mais yesɛa 27-nni, dinna, umbeɛd ma yebɣa ad d-yawi de nouveau. 50% d'équipe. Tanemmirt-ik, Madani. On a discuté 7 minutes. Ad nɛawed, ad nɛeddi ar sujet nniḍen. Tanemmirt-ik. Merci. Saḥa, au plaisir. Aya, au plaisir. Saḥa. Asawaḍ ɣur-wen. Allô, allô. Amselxir a Dda Muḥend. Amselxir, lɛeslama, aniwa? Musa. Musa di Le Havre. Swaswa. Lɛeslama-k a Musa, ça va? Ça va, ça va. Donc, bon, ad nehder cwiya ɣef lmatch n yiḍelli, donc, oui, lmatch n yiḍelli. Yella wayen yelhan, yella wayen ixuṣṣen, mačči yella wayen n diri, neɣ acu. À mon avis, hier, il aurait dû donner la chance pour les autres. Aniwi? Par exemple, le nouveau gardien, le deuxième gardien, je veux dire. Wellah ar txeyyreḍ. Qrib ar txeyyreḍ. Wellah ar txeyyreḍ a Musa. Wellah amer ulac Ben Buṭa, ar d nawi ṭṭriḥa. Ah, ya Musa. Mais d'accord, d'accord. Ah, ya Musa. D'accord. L'équipe, elle a besoin d'une victoire. Semḥ-iyi. Iḍelli terbeḥ neɣ texser, ça change rien. Ça, si, ça change beaucoup. Ma terbeḥ, ma terbeḥ, ma terbeḥ, ça change beaucoup. Ça donne de l'espoir, ça redonne de la confiance à l'équipe. C'est très important. Le match n yiḍelli, il est très important. Xas akkenni, amer texser, amer texser, c'est pas important. Amer texser le match, amer texser. Samḥ a Musa, a Musa, a Musa. Amer texser, c'est pas important. Amer texser, c'est pas important. Mais ma terbeḥ, c'est très important. Meyyez-itt mliḥ. Meyyez-itt mliḥ. Peut-être sur l'aspect psychologique, tzemreḍ ad d-tiniḍ. Mais il y a d'autres aspects là, xaṭer du jour au lendemain, le gardien se blesse parce que c'est pas un robot, il peut se blesser du jour au lendemain. Après, yettraǧu des matchs à jouer. Qu'est-ce que vous allez faire? C'est ça. J'aimerais bien voir Miki Dachini, il avait la place, Smith, comment ça s'appelle? Souyadni. C'était pas, voilà, donc, après, il y a les Houadji Lhan, il a fait jouer le nouveau joueur, il a donné satisfaction, le Jumani, il a donné satisfaction aussi. L'arrière gauche, il a bien joué aussi. Et donc, je crois qu'il est. Mais l'Orfini aussi, il a bien joué. Il a joué avec l'Orfi. Pourquoi il n'y a pas de dégâts? On ne peut pas dire qu'il y aura des dégâts. On ne peut pas, il y aura des dégâts le fait que le joueur n'a pas joué. Peut-être elle va donner satisfaction. Mais a Moussa, on dirait que tu es déconnecté de la réalité akk ayen iḍerrun. On dirait que tu es déconnecté. Kečč twalaḍ kan zeɛma ayen technique. Argaz, amer texsir iḍelli, ça va être, ur ẓriɣ ara d acu. Déjà, attan en troisième position, tleɛɛeb la phase des poules akken i tessaweḍ ɣur-s. Amek i d-nnan, yeɛni, comme ayen, comme objectif, ay yernu yekker lehwel ɣef la JSK. Awa ma ɛad rnu-yas ma yella texser iḍelli. Amer texser iḍelli, ur ẓriɣ ara d acu ara yeḍrun ɣef uqerruy la direction. Non, mais non, non, il faut pas craindre les autres. Il faut pas craindre les autres. Il faut avoir confiance en l'équipe. Il doit y avoir une confiance. Il va jouer. Il n'y a personne qui va, ils sont libres de faire, mais il faut respecter les autres. Non, c'est l'entraîneur. D'ailleurs, il y a une grande, mais heureusement, les autres, ils n'ont pas déposé une, comment il s'appelle, des réclamations. L'autre joueur, il a trois cartons. Voilà. Amek? Bon, voilà, je te laisse, bonne soirée et bonne soirée pour les Sawali. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, merci beaucoup, merci beaucoup. Ma d acu i d-nniḍ, truḥeḍ, maɛlic, maɛlic. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Xir a Dda Muḥ. Axir, lɛeslama-k. Ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči? Ça va, lḥemdullah, Allah yesser fell-ak. D Yusef. Yusef, lɛeslama-k a Yusef. Yusef, toujours, c'est Paris. Lɛeslama-k a Yusef, ça va? Ça va, Dda Muḥ, sser fell-ak, lḥemdullah, i kečči, ça va? Aql-aɣ, aql-aɣ, comme les vieux, comme tous les vieux, sans la devise. Ah, wa xaṭi, madam ɣef yeqqar-ak mkul wat zik, madam yiwen ihedder, yettbuju, safi mazal meẓẓiyit. Nekk ur ttaɣeɣ ara devise, c'est ça le problème. Eh oui. Ur d-wwiɣ ara l'intérêt i Fransa. Akka, d ṣṣeḥ. Akken muckil. Ad d-yefk Rebbi ayen yelhan. Ncallah. Ayagi kan a Dda Muḥ. Amek? Ça va? Ça va Dda Muḥ, aql-aɣ la f lmatch-agi n yiḍelli, la, yeqqar-ak c'est un plaisir, si akken dizim thedder, ayagi. Oui. I uqcic-agi i iɛeddan akka tura. À la rigueur, tesɛiḍ lḥeqq, tenniḍ-as, alukan i texṣer JSK, il n'y a pas d'importance, c'est de la réalité, alukan i texṣer JSK. Il n'y a pas d'importance sur le plan technique, hein? Sur le plan technique, l'élimination, hein. Tesɛiḍ lḥeqq, bien sûr. Mi terbeḥ, c'est très important mi terbeḥ. Bien sûr. Axaṭer, akken d-tenniḍ akken, déjà, xemmen, mi yeqqar akken le but d les poules, atan wwin-d les poules, atan kecmen les poules, aql-aɣ d lbénéfice akk, yerna nwala acu iḍerrun, l'attaque i JSK, les médias, laisse tomber, de toute façon, merɣen-d akk fell-as. Oui. Yerna le but-ines, atan wwin-d le but, nnan-ak les poules, atan kecmen les poules, dayen. Absolument. Yerna merɣen-d akk, yeɛyaḍ et tout. Tesɛiḍ lḥeqq deg wayagi, c'est une victoire très, très importante. Oui. Très, très important, iḍelli. Pour le moral, hein, c'est très important. Ama xesren, ils vont être abattus, hein, abattus complètement. Voilà. C'est une belle victoire. Les joueurs, nwala fkan l'occasion i ujdid-nni, Boulahia-nni, nwala yesɛa une touche, avec le temps ad yelha mliḥ, mliḥ. Leqcic-nni amecṭuḥ-nni Lɛarafi, fkan-as atan, yefka-d la touche-ines. Absolument. Ǧuman atan yettreproni-d, ça va, ça va, doucement, doucement. Ad yili lxir ar zdat, wallah, ad yili lxir ar zdat. Inchallah. Ad yili lxir ar zdat. Non, la, ma tella lehna autour du club, yeɛni, ma yella lewqam autour du club, anda imdanen ad fehmen, ad ḥemmlen vraiment l'équipe, c'est pas des intérêts mesquins à gauche, à droite. Wallah, amar ad soutenir l'équipe akini, il est en train de, Mellal est en train de constituer une très grande équipe. Arjut ad d-ikcem Daraji, ad d-ikcem Daraji, ad d-ikcem Ṭubal, ad twalim d acu d l'équipe. Wallah, ar d ad tuɣal, c'est une grande équipe. Nekkini, c'est mon impression, hein. C'est un pressentiment, c'est le flair d'un journaliste, neɣ semmiwet-as akken wen-yeɛǧeb. J'ai le flair belli ce sera une grande équipe. D ṣṣeḥ a Dda Muḥ, déjà, le fait déjà twaliḍ. Ad nxeẓer akk les matchs-agi i tleɛb akka la Coupe d'Afrique. C'est la première fois, 10 ans ur telɛib ara. En plus, les joueurs, llan les joueurs jamais leɛben la Coupe d'Afrique. Ad nxeẓer, par exemple, match-nni n Raja dagi Tizi Uzzu, ad nxeẓer match-nni d'Espérance de Tunisie dihina. Xemsa des grands matchs i texdem, Allah ɣaleb kan. Ur tesɛi ara de la chance, txuṣṣ ciṭuḥ l'expérience. Mais ma txeẓreḍ par rapport à les calibres-agi win leɛben akka, par exemple, l'Espérance, Raja, c'est des équipes mondiaux. En plus, nefka-d udem lɛali mliḥ, mliḥ. Dagi Tizi Uzzu. On n'a pas la chance, nwala comment ça se passe. Contre Raja dihin i Tunes, txedmem un très bon match. À part wagi, Vita Club, nerbeḥ-itt dagi. À part Vita Club-agi, le match-agi aneggaru, ça arrive. Mais dans la rigueur, tu vois, akk annect-agi, txedmem akk annect-agi, c'est-à-dire, tella lḥaǧa lɛali-tt. Ad yili lxir. En plus, akken d-tenniḍ akken keččini, alukan ad d-akin akk deffir n JSK, as-ǧǧen Monsieur Mellal, d terbaɛt-is ad xemmen tranquille. Wallah, nekki, je suis sûr et certain, wallah, championnat ar d as-tawi JSK. Umneɣ. Ur skiddibeɣ ara. D acu? Akken d-tenniḍ akken ad ǧǧen lḥala, ad fken tranquille, ad fken lweqt i yergazen ad xedmen. Wa les supporters kamel ad ddun deffir la JSK. Aql-aɣ troisième i championnat. Aql-aɣ troisième, 3 points neɣ 4 points ɣef le premier. Avec le recrutement-agi akken d-tenniḍ akken Daraji-agi, tura ad kecmen akk, wallah lɛaḍim, alukan ad s-ḍewren akk les supporters, ad d-uɣalen am zik, ad tt-soutenir am yindi, am début de saison-agi, ɣaci ttruḥun de nombreux, en famille, wallah, ar tawi championnat a Dda Muḥ. Wallah, umneɣ. Oui, absolument. Umneɣ. De toute façon, kul amek ad d-nini tura, de toute façon, inchallah, les supporters akk ad yili deffir-s, parce que ara lxir ay Mellal ixeddem seg wul-is. Bon, xas akken ixuṣṣ ciṭuḥ l'expérience aballu, d ajdid i d-iruḥ ɣer la championnat d, mais ixeddem nik tezmert-is i wayen lɛali, parce que iḥemmel JSK. Ilaq nekkni kamel, ad nili akk deffir n JSK, anda-k akk, inchallah, ou la fin du mois, ou la fin d'année, inchallah, ar d tawi le titre-agi. U ad k-ǧǧeɣ, ad k-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa i lwit txeddmeḍ akka, u ad k-yefk Rebbi tazmert, ncallah. Tanemmirt-ik. Azekka kan, azekka ma tebɣam ad d-tikim, ad d-nawit ɣef les supporters, justement, ɣef les supporters, quelle initiative doit prendre la JSK, la direction de la JSK, en direction des supporters. Akken ma llan les supporters. Comment les organiser, comment les accueillir, comment, ad nehder ɣef wayakini, amek i tettwalim ilaq ad texdem la direction avec les supporters. Parce que sans les supporters, le club, c'est un club sans supporters, wamek ara, enfin, yezmer ad irbeḥ, ad txedmeḍ l'équipe, mais c'est comme un huis clos, ṣṣbeḥ tameddit, un huis clos. Donc, pour amek i s-qqaren, bac ad d-yuɣal tamezwarut, bac ad ttwakksent les tensions i yellan gar la direction et une certaine catégorie peut-être de supporters. Diɣenni, les supporters n gar-asen, amek ilaq ad ɛiwnen la JSK, u d acu ilaq ad texdem la JSK bac ad ten-id-tawi ar tama-s, akken ad d-uɣalen akken i tlaqa, akken l'épisode-akini ineqsen iḍelli, bon, il y a plusieurs raisons, ɛla kulli ḥal, mais bac ad d-tuɣal la belle ambiance-nni nwala les supporters ilindi. Ad d-nawi wakini, ad d-nawi fell-as azekka, ma yebɣa Rebbi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, Dda Muḥ, d asuji lɛali, Allah, d asuji lɛali, d asuji lɛali, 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 parce que bien les supporters, l'équipe ur telḥa ara, bien les supporters JSK ulac-itt, c'est-à-dire d asuji, ar azekka d asuji lɛali mliḥ mliḥ. Oui, oui, absolument. Ncallah, teṭṭef ar azekka, ncallah, ncallah, ad yini akk lɣaci ad participin akk lɣaci, akken ad d-yefk ṛṛay-is, ncallah. Voilà, ncallah. Akka, akka, ǧǧiɣ, ttḥadar iman-ik, bonne soirée. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Fi laman. Fi laman, Dda Muḥ. Bonne nuit. Akka, ur nettɛeṭṭil ara, ad nsel i yiwen sin, ad neḥbes imahat. U nṣ, ad neḥbes. Allô. Azul, lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, ça va? Wala, labas, i keččini a Dda Muḥ? Ça va, lḥemdullah, amek? Labas a Dda Muḥ, aql-aɣ. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? Aywa, akka d-nenna ɣef JSK a Dda Muḥ, ay qqan-iyi deffir-s. Mellal, c'est vrai, mi ara tmuɣli ɣer deffir a Dda Muḥ, zik ad nɛeb kan ɣef le maintien. Tura aql-aɣ le classé troisième, le troisième classé. Acu bɣan le public-agi-nneɣ tura? Oui, d ṣṣeḥ. Mi qqas nekk cwiya lweqt i Mellal, u ncallah JSK ad d-tuɣal am zik-is, ad nili deffir-s. Absolument. Twalaḍ le match iḍelli? Walaɣ-t a Dda Muḥ, wa. Amek iɛǧeb-ak, neɣ yella wa d acu ixuṣṣen deg-s, d acu ara d-tiniḍ? Wala, ara d-iniɣ ɣef le match n yiḍelli kan a Dda Muḥ, yeɛben bien ɛla kulli ḥal, u bien rebḥen, c'est une victoire pour nous, d ayen i d ṣṣeḥ. Oui, d awal lɛali. I winna tadwilt-agi nxeddem akka, d acu i tettwaliḍ deg-s? Est-ce que dɣa tzeyreɣ kra tilufa neɣ normal? Aḥeqq Rebbi, acu akken a Dda Muḥ ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa. À chaque fois que nettwali ad takeḍ tikti-inek, ya ad taken tikti-nsen, autres supporters, wala yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ, tadwilt-agi ad txeddmeḍ. Eh ben, tanemmirt-ik, ça nous rassure, voilà, ça nous rassure. Ma awen-in-sleɣ tennam-d akkagi, ça me rassure, qqareɣ-as balak imahat je suis un peu net, mais xas, yeɛni, je suis convaincu belli llan kra, ticki ara sen-iniɣ ḥebset, ur ɣ-ttawit ara vers une polémique, parce que llan kra yezmer ad d-iserreḥ awal qui va être considéré comme une diffamation par wiyiḍ, hein, yezmer ad d-tawiḍ awal ad tjerḥeḍ wayeḍ, c'est une diffamation. Umbeɛd nekkini d nekk ara iqablen, parce que win ara t-id-yinin s tilifun dihina, ni vu ni connu, c'est un numéro de téléphone. Donc, d nekk ara iqablen, c'est pour ça, nniɣ-as, ilaq, il faut modérer un petit peu les interventions, ɣef wayakini. Voilà, donc, llan kra yettɣiḍ-iten lḥal imahat, nnan-aɣ-id akka, di certains forums wala akkenni, llan wid i d-yewten ɣef wayakini, mais takini, c'est normal. Nekk ɣur-i, c'est normal. Voilà. Exactement, d ṣṣeḥ a Dda Muḥ. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Bon courage. Merci. Ad ak-ibarek Rebbi aṭas, aṭas a Dda Muḥ, ṣaḥit. Bonne nuit, tanemmirt-ik. Merci. Bonne nuit. Bqa ɛla xir. Bonne nuit, asawaḍ ɣur-wen. Ma yella wi bɣan ad d-yawi. Allô. Azul. Azul, lɛeslama, aniwa? Mesɛud. Mesɛud. Lɛeslama-k a Mesɛud, ça va? Azul fell-ak, amek i tettiliḍ a Dda Muḥ, labas? Aql-aɣ, lḥemdullah. Ɛyiɣ cwiya i Lezzayer, nniɣ-as malgré ça, wallah, ad xedmeɣ une émission, ad xedmeɣ jusqu'à ayma 10:30. Mais mbeɛd ad neḥbes parce que je suis fatigué. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yefka Rebbi lkuraǧ, inchallah. Ṣaḥa, merci. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Tusiḍ-d, txedmeḍ l'émission, kon nekkini ad kecmeɣ ad ṭṭseɣ direct. Wallah, ar d-qqleɣ ar ɛyiɣ, nniɣ-as, quand même, malgré ça, nniɣ-as, llan wid yettraǧun, ḥemmlen l'émission akkin, nniɣ-as, ad neqqim ciṭuḥ, ad d-awin awal, ad d-nuqem, voilà. Wallah, ça nous soulage bien quand même. Tu es le lien avec la JSK, au lieu de nwali, neẓra acu i iḍerrun avec la JSK. Absolument. Eh ben, merci. C'est un lien, un lien positif. Llan kan, llan kra qqaren-iyi-d, ttceggiɛen-iyi-d des messages, qqaren-d acu ɣef ur d-ttjawabeḍ ara. Aṭas i d-yessawalen. Umbeɛd, ad wen-id-awiɣ ayennat, ad wen-id-awiɣ des statistiques i yi-d-iceyyeɛ dakini Viber, iḍelli, c'est un millier, 1900, neɣ acḥal akkenni appel, ar la ligne akkenni. Est-ce que zemreɣ ad ten-id-ṭṭfeɣ akkit wikini? Ur zmireɣ ara. Non, mais c'est pas possible. C'est pas possible. Ih. Alors, nwan d aǧabu, bɣiɣ ara ten-ǧawbeɣ, bɣiɣ ad ten-ǧawbeɣ, mais mačči d yiwen. C'est ça le problème. Xdem-asen-d un message global pour tout le monde, voilà. Ih, nniɣ-t-id, t-id-qqareɣ, nekkini kecmen-d au fur et à mesure, win d-izwaren, imi ara ifak yiwen, d win ara d-iɛeddin. Ulac akk lehḍra, akkagi. Exactement, tu peux rien faire au-delà de ça, hein. De toute façon, tella une ligne, win tt-id-iṭṭfen, tt-id, ad yerǧu. Voilà, ad yerǧu, voilà. Ah, maɛlic, tura, ur cḍaḍ ara. Il y a toujours les mécontents, hein, de toute façon. Même ma txedmeḍ ayen yelhan, il y a toujours les mécontents. Ma txedmeḍ ayen diri, ur nhedder ara. Tanemmirt-ik a Mesɛud. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef la JSK? Ah, la JSK, c'est bien. Ça fait un bon résultat. Le match, c'est vraiment, c'est super. Ils ont fait un bon match. C'est positif. Donc, yelha-yasen déjà les joueurs, yelha les classements, yelha, aql-aɣ classé troisième di Lezzayer, classé di les poules troisième. C'est pas mal. Un bon résultat positif. Oui. Sliɣ-d, semḥ-iyi kan, sliɣ-d yiwen yenna-ak-d zgelli, Mikidac, on veut bien le voir, Mikidac ad ilɛeb, mais est-ce qu'il a une licence africaine bac ad ilɛeb? Iḍelli, par exemple. C'est ça, hein. Il l'a pas. Il l'a pas, waqila. Il l'a pas, waqila. Sliɣ yiwen daɣen i d-ihedder ɣef Suyad, yesɛa trois, ayen yesɛa trois avertissements, les gens, la direction, il gère tout ça, hein. Bien sûr. Ah, ouais, ouais. Ur s-sliɣ ara, ur s-sliɣ ara mliḥ imi d-yenna. Ur s-sliɣ ara imi d-yenna. Je sais quand même. Sliɣ à la fin, yenna-k, déjà, Suɛad, ma yella d ṣṣeḥ, ur ẓran ara, kečč ad sen-d-yinin belli, donc, tu es contre la JSK. Eh, mais là, c'est Des gens qui sont contre la JSK. Eh, là, c'est incroyable. Suɛad, il n'est pas suspendu. Netbeɛ les matchs i yelɛeb Suɛad. Suɛad, il n'est pas suspendu, il a pris deux avertissements, acḥal. Oui. Ur ilab ara win akken retour di Kinshasa. Donc, le match-agi i iɛeddan, il est qualifié ad ilab. Oui, absolument. Mais vraiment, c'est n'importe, llan kra, ils sont pas branchés, même pas, ẓran même pas ce qui se passe. Wallah, ma ẓran, ad d-isiwel, am les pages Facebook, hedreɣ fell-asen, parce que heddren d lɛibad, ils sont anonymes. Absolument. Ad yili yiwen ur iḥemmel ara JSK, il peut faire, isem-is, un article akka, ad t-id-yessufeɣ, anonyme. Xlaṣ. Donc, les gens, ur ilaq ara ad ṭṭfen en compte les pages Facebook. Nekkini, wallah, ma ttwaliɣ-tent même pas. Wala kecmeɣ daxel, ttwaliɣ rregmat, les insultes, c'est des gamins. Voilà, c'est des gamins. Pour moi, c'est des jeunes de 15 ans, 16 ans, 17 ans. Wallah, ilaq ara, ur ilaq ara, juste, ur ilaq ara ilemẓiyen, justement, ad ttwalin am les pages-nni. Là où il n'y a pas de sérieux, il faut. J'ai un compte, mais je l'utilise même pas, je le consulte même pas, je m'en fous. Voilà. Ouais. Il n'y a rien de bon deg-s. Ugad t-id-ixelqen, xelqen-t-id pour lḥaǧa yelhan. Lɛibad rran-t i lḥaǧa n diri, fehmeḍ? Voilà, absolument. Il y a deux visions différentes, donc ça sert à rien. C'est l'anonymat-nni, l'anonymat-nni qui permet ça. Exactement, exactement. Yiwen il est anonyme. Il est responsable de ses actes, de sa déclaration. Voilà, un faux profil, wehder, wehder. Exactement, n'importe qui peut faire un faux profil, ad yexdem un article, tac, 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 atan lekdeb, la désinformation. Il y a aussi les médias, dans les derniers temps, on va pas citer de neuf, mais vraiment, nwala un acharnement ɣef la JSK. Un acharnement médiatique, mais j'ai jamais vu ça. Nwala xedmen des articles, est-ce que JSK vraiment, il mérite de lui faire ça? Mbeɛd walaɣ il a sauvé l'honneur. Quel honneur? Il a sauvé l'honneur en gagnant un match, neɣ txesreḍ un match, tu es humilié. Yura-d Rebbi le niveau iṣubb aṭas. Absolument. Yura-d Rebbi, mbeɛd, on va pas, tous mes respects, wigad ixeddmen lxedma-nsen akken ilaq lḥal. Mais c'est malheureux vraiment de s'exprimer de cette façon. Parce que lweqt-agi ilaq l'apaisement, tfehmeḍ? Ilaq l'apaisement, lɛibad ur ilaq ara ad xedmen la haine entre supporters, neɣ entre, tfehmeḍ? C'est toujours d'apaiser. C'est vrai, il y a toujours des mécontents, quelle que soit la situation de la JSK. Lukan ad tawi championnat, balak llan, akken i d-tenniḍ zgelli, la mauvaise foi. Tfehmeḍ? C'est-à-dire, la mauvaise foi, yeɛǧeb-iyi, mi t-id-tenniḍ. Et c'est ça. Parce que la mauvaise foi, tella la jalousie. Llan lɛibad, ils sont jaloux d'un autre côté. Absolument. Tella la jalousie, tella la jalousie positive, tella négative. Ma tesmeḍ f yiwen, tebɣiḍ ad txedmeḍ am netta, c'est bien. Ad txedmeḍ. Neɣ ad txedmeḍ kter-is. Mais ma yella d leḥsed, ur tebɣiḍ ara mi yexdem akkenni, ça c'est négatif. Absolument. Oui, oui. Donc, inchallah, neqqim toujours di le positif. Inchallah, inchallah. Toujours di le positif. Ad tkemmel kan ur zdat. Inchallah, daɣen bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwen umeslay, Dda Muḥ, semmeḥ-iyi. Oui, oui. Ma yella ad d-isellem Mellal, ma yella ad d-isellem Mellal, information, yeɛni, importante, nebɣa bien ad tt-nsers ɣur-k. Ma tella akka lḥaǧa, une information importante, on veut bien ad tt-nsel daki ɣur-k, wala qbel ad d-teffeɣ anga nniḍen. Tanemmirt-ik, merci, merci beaucoup, merci beaucoup, inchallah. Akka de temps en temps, wala isell-d, isawal-d akk, c'est bien, ixeddem l'importance i la supporter, aṭas ṣṣaḥa. U ma tella quelque chose d'important, ad k-tt-id-yefk i keččini, kečč ad k-tt-id-diffuser tameddit akka ma nsel, neɣ, Non, nekkini, avant, Oui, oui. Avant ad d-teffeɣ anda nniḍen, avant ad d-teffeɣ anda nniḍen, ad d-teffeɣ ɣur-k qbel, ad s-nsel. Inchallah. Parce que neẓra, ad nẓer belli d ṣṣeḥ, c'est confirmé, mačči d lekdeb. Absolument. Tura nsel aṭas n lekdeb, la désinformation. D ṣṣeḥ, ih. Inchallah, essayer de faire un journal dinna, un journal sportif, là, au niveau local, Tizi Ouzou. Oui, inchallah. Ça va faire du fric pour les journalistes dinna, pour la JSK aussi. Absolument, inchallah, inchallah. On va essayer de... Tanemmirt-ik, a Dda Muḥ, ṭṭleɣ fell-ak, ad ǧǧeɣ wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Porte-toi bien, bonne soirée. Merci, aya, bonne soirée. À la prochaine, inchallah. Aya, merci. Slama, ɛla xir. Merci beaucoup. Ad nkemmel tanernut, mazal-d, s-nini 12 minutes, win ara d-issiwlen, 12 minutes, ad nwet ad nɛeddi. Allô? Allô? Allô, مساء الخير. Mselxir. Mselxir, lɛeslama, aniwa? Muḥemmed. Muḥemmed, ansa d-tessawaleḍ a Muḥemmed? Di Paris. Di Paris, ha? Oui, lɛeslama-k a Muḥemmed. Ça va? Saḥit. Ça fait plaisir, terbeḥ la JSK. Oui. Parce que menwala lameɛna yelha. Lebɣi mi terbeḥ, quoi. Oui, oui, inchallah. Autrement, la critique, neẓra belli ad tili, ad tili, hein. Oui. Terbeḥ neɣ texṣer, neɣ la critique, hein, d ayen ibanen si zik. Absolument. Je vois que la direction, il est visé dès le départ, en fait. Oui, oui. Segmi bdan lxedma déjà. Oui, oui. Ayɣer ixeddem xuya saki, ayɣer wagi, ayɣer wagi, ayɣer wagi, c'est un petit peu, bɣan ad t-rẓen dès le départ, quoi. Oui. Mais quand même, Mellal, ad nini belli quand même, il est toujours critiquable parce que d ajdid. Oui. Zeɛma ad nini ilaq, voilà. Zeɛma ad s-nini ayɣer mačči akka, ayɣer mačči akka. Bon, nesɛa lḥeqq ad nehder, mačči directement ɣur-s, mais nesɛa lḥeqq ad nehder gar-aneɣ annect-agi, c'est normal. Absolument. Voilà. Donc, je vois que l'affaire n wacu yexdem Mukciṭaḥ, yeɛni, c'est l'affaire de l'ancien entraîneur, c'est tout. Mais oui. Ini-as ad s-yernu idrimen. Je crois que c'est une affaire d'argent gar-asen. I leɛnaya, i leɛnaya. Ad igardi l'équipe. I leɛnaya-k, a Muḥemmed, a Muḥemmed. Anɛam. Ur keččem ara ayen yellan gar-asen. Tagi, c'est une affaire ancienne, mazal ad ntezzi fell-as. Ah, tagi d-yeffeɣ wawal a Dda Muḥ, mačči d i d-ixedmen. Mais ça ne sert à rien, ad nehder fell-as, ad nettɛawad tura, ntezza, nettennuḍ dagini diɣenni. Sur une même histoire. Dumas, il est parti, iruḥ ar Bordj Bou Arreridj, sin atan i Belcourt. Ah, il est en train de faire son chemin, nekkni mazal ad ntezzi deg-s. Tura yewweḍ-d yiwen ass-akini, d asleɣmay ajdid, stenyan, netta d Crif Mellal, stenyan le contrat gar-asen akked, donc, la JSK akked usleɣmay-agi. Dayen, lḥemdullah, nerbeḥ yes une première rencontre, d lfal lɛali i la JSK normalement. Xlaṣ, on n'a plus à parler. Ça nous a, de toute façon, nekkini, personnellement, ça nous avance à rien à comptabiliser les erreurs i yexdem Crif Mellal. Est-ce qu'on peut comptabiliser un peu leḥwayeǧ nniḍen positives pour avancer? Inchallah, ad d-yawi abrid yelhan, inchallah, voilà. Faut pas, c'est pas pour défendre Mellal, il se défend, yessen amek i yettdéfend ɣef yiman-is. Je lui tire chapeau pour le courage i winna yettqabal timsal-akini. Mais en réalité, tout le monde le dit, tout le monde le sait. La JSK truḥ ad tṣubb. Yerra-tt-id. D ṣṣeḥ, ouais. Tesɛa des problèmes financiers, des dettes, d ayen akk i t-yerregliten, akk i t-yerreglin problème. Yerra-d les sponsors, niqal yeqqel-d le public, yewwi-d de bons entraîneurs, amezwaru Dumas, umbeɛd yewwi-d Velud, peut-être xir-ines en matière de curriculum vitae, hein, le CV-ines. Parce que Velud yexdem au niveau de l'Afrique, yexdem, yewwi-d des résultats diɣenni. Umbeɛd tura, atan yewwi-d un autre entraîneur. C'est surtout les trois entraîneurs akini, wid yellan uqbel, nekkini, je pense, ur ṭewwlen ara. Kan akka yufa-ten-id, llan wid i d-yufa, llan wid yungajiten kan akka rapidement. Donc, il y a les trois entraîneurs akini, yexdem yid-sen. Amezwaru, yessauvi l'équipe. Tis snat, Velud, yesya, yessaweḍ à la phase des poules akini, mais au niveau du championnat, yebda uqelleq. Tura, atan yeqqel-d Zelfani, inchallah, ad aɣ-d-yawi championnat. Tura ad ntezzi akkit tiqsiḍin timecṭaḥ, akkit, parce que xezzer, tura keččini, imi ara d-tawiḍ a Muḥemmed, ad d-tiniḍ, il lui reproche ka, il lui reproche ta, il lui reproche, ad tent-id-tawiḍ akkit. Zeɛma, bon, tewwiḍ-tent-id s yisem n wiyiḍ, i t-id-tkritikin ɣef ti. Enfin, mais tewwiḍ-aɣ-ten-id keččini, am ticki tleɛbeḍ le jeu-nsen. Neɣ xaṭi a Muḥemmed? Non, non, nekkini, ah, non, ticki ad d-tawiḍ tura un adversaire d'un autre. Ad d-tiniḍ, wala ar dinna akka, twalaḍ wihina, wala ar ccmata, yenna-d akka, yenna-d akka flan, yenna-d akka, yenna-d akka flan. Ça veut dire, ayen i k-id-yenna akken i tessawḍeḍ tura keččini tenniḍ-t-id. Non, ay d-yenna Dda Muḥ, muqel. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ kan comme quoi, lukan yeɛni, même lukan d-yewwi la Coupe d'Afrique, ad t-critiquer, parce qu'il a été visé, neẓra, c'est dès le départ, tfehmeḍ? Mačči d ajdid. Enfin, Muḥemmed. A Muḥemmed, ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ, ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ. Anɛam, wa yesla. Iruḥ-d yiwen ɣur-i, dans une rue, i neqqim akkagi. Ssneɣ-t, yettqadar-iyi, ttqadareɣ-t, kullec. Mais d acu, il a la manière de parler un peu spéciale. Tfehmeḍ, un peu spéciale. Ça veut dire, tura ad tessefhmeḍ amek. Iruḥ-d, yenna-d iruḥ-d flan ɣur-i, xeẓra netta ihedder, yettɛeggiḍ, ur yessin ara ad ihedder s leɛqel, ki d-yini s leɛqel akkagi. Ihedder, yettɛeggiḍ. D acu i d-yenna? Yenna-d flan, iruḥ-d ɣur-i, yenna-d yezɛef fell-i neɣ amek, yenna-d, yenna-yi, yeḥku-yi-d taqsiṭ ɣef wayeḍ nniḍen, yenna-yas i flan, wala kečč ar ccmata, wala kečč akka, wala ar kečč akka, kečč akka yettɛeggiḍ. Umbeɛd, ttɛedda walaɣ imdanen ttxezziren-iyi-d cwiya, la manière-nni. Ur fhimen ara d acu i fi nhedder. Ẓran belli il me raconte l'histoire, il me raconte une histoire. Tfehmeḍ amek? Oui. Mais widak akk ur ẓran ara belli il me raconte l'histoire, c'est twalaḍ amek i t-yettnaɛil, keččini ccmata, kečči akka, kečči akka. Tfehmeḍ neɣ amek? Ouais, ouais, ouais. Tu as compris la scène, amek? Allô? Ur d-tefhimeḍ ara waqila, ur d-tefhimeḍ ara d acu. Si, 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 fehmeɣ, cwiya, akken i yettnaɣ, mačči d, C'est-à-dire, wid ara d-iɛeddin syina, ur ẓran ara belli l'histoire-nni, il m'a raconté une histoire, yettɛeggiḍ. Nwan d nekk i d-yettnaɛil, yeqqar-iyi-d kečč d ccmata, kečč d mmi-s akka, kečč d mmi. Tfehmeḍ amek? Alors, tura keččini, imi ad d-tiniḍ, ah, wi k-yettkritikин, Mellal, et cetera, et cetera, uqmen-as, acu ɣef gma-s, acu ɣef wihin, acu ɣef tihin, acu ɣef tihin, ur ẓran ara tebdiḍ-tt-id belli keččini ur twufqeḍ ara. Ur twufqeḍ ara yakini. Oui, mais la critique, la critique acceptable. Il y a des critiques inacceptées. Wigad-agi bɣan ad t-limogin. Mačči d la critique tagi. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Allô? Oui, oui, oui. Tfehmeḍ? Ih, la critique, la critique yelhan, ad tt-neqbel. Pourquoi ur tt-neqbel ara? Bien sûr. Wigad-agi qqaren ilaq ad ten-nḥawi. Anwa ad d-tawiḍ? Tfehmeḍ-iyi-d amek? Anwa ara d-tawiḍ? A Muḥemmed, mačči d wagi d le sujet n la discussion ass-akini. Tanemmirt-ik. Ouais, ulac aɣilif. Ttwaliɣ yiwen ixdem-iyi-d un commentaire dihin, chat en direct, ilaq ad ruḥeɣ ad t-blokiɣ parce que il dépasse les bornes. Tanemmirt-ik, d adiktatur. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ad kemmleɣ s wayeḍ, un dernier ara d-isiwlen, ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ cwiya. Voilà. Voilà, tanemmirt. Aya. Aya, asawaḍ ɣur-wen. Azul. Azul a Dda Muḥ. Ala slama, anwa i d-yessawalen? Kamal si Alger. Kamal si Alger, la slama-k a Kamal, ça va? Labas a Dda Muḥend, labas. Alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Amek? Bɣiɣ ad participiɣ. Oui, asawaḍ ɣur-k, atan ɣur-k, asawaḍ ɣur-k. D acu i tebɣiḍ ad d-tawiḍ, d acu i tebɣiḍ ad d-tawiḍ? Bon, ad hedreɣ ɣef lmatch-nni n yiḍelli. Oui. L'effectif tura, icebba Rebbi, tella ad tili la qualité à l'avenir. Oui. Vu que, oui, isem-is le 6-nni, le jeune-nni, win ad d-iwin si l'USMA. Le jeune. Numéro 6, ileɛben Lɛurfi. Alors, ikcem-d en force. Oui. C'est un joueur agressif. Yettrécupéri-d beaucoup de balles. Oui. Ça fait, atan ad iweqqem la concurrence, Ben Chaira et le milieu de terrain, Lqasi, et cetera. Oui. Donc, la concurrence sera rude gar-asen. Oui, absolument. U tani Ɛeddadi, parce que ma yekcem-d Dderraǧi, numéro 10, Ɛeddadi xanit, yezmer ad yelɛeb au milieu xanit, défensif. Absolument, oui, oui. Ça fait le milieu, la JSK sera royal. Absolument. Zik, l'attaque, il y a longtemps, JSK c'est la concurrence de l'attaque. Absolument. D'ailleurs, dernièrement, ḥaca Ben Sayaḥ et Ḥemrun, c'est des titulaires indiscutables. Tura nekkini acu ad twaliɣ ɣer zdat, ad twaliɣ belli Ḥemrun, amkan-is bac ad t-isemmer iwɛer-as. Puisque yella Ṭubal-nni, yella Buleḥya-nni, alors iwɛer-as lḥal. Absolument. Ki Ben Sayaḥ. Absolument. Voilà. Par contre, la défense, latéral droit, winat, Ayt Abdeslam, l'élégance. Oui. Vraiment, iḍelli yeprouvi-d belli que mačči d un joueur inexpérimenté. Oui. Netta akked Mebarki. Donc, winat-nni Belaïli, yezmer ad t-rétrogradin à la troisième position. Xaṭer nihni c'est des jeunes pleins d'énergie, combatifs, lhan mliḥ. Donc l'effectif n JSK fera mal à l'avenir. C'est la qualité, mačči la quantité tura. Oui, oui. Absolument. Ata, yeɛni, c'est-à-dire, sferḥen-aneɣ-d iḍelli, voilà, Juma, c'est-à-dire yettplasi iman-is bien di les 18. Même xaṭer yuɣal-d netta si la blessure. C'est pour ça, c'est-à-dire il n'est pas puissant dans les tirs, et cetera. Xaṭer mazal werɛad, c'est-à-dire ilaq-as au moins 4, 5 matchs. Oui, absolument. Voilà. Waki, c'est-à-dire, tagi la critique, yeɛni, n lmatch n yiḍelli, akked l'effectif n JSK. Donc, les anciens-nni ad qqimen tura, wikad, yeɛni, d-ufin ara amkan-nsen, iman-nsen ad ffɣen belli ils sont en plus ar JSK. Absolument. Ar din i tetteddu. Voilà. Ar din i tetteddu. Par contre, a Dda Muḥ, ɣef l'émission-agi-nnek, maɛlic ad d-hedreɣ? Hder-d, nekkini critiquer-iyi-d ayen k-yeɛǧeb. Voilà, c'est une émission yelhan mliḥ, mliḥ, surtout di les moments-yaki, xaṭer ayɣer, c'est-à-dire tesdukul, mačči tessefraq. Tesdukul pour le bien de la JSK. Absolument. Inchallah, on va parvenir. Hata, c'est-à-dire, waki, yeɛni, xas tesɛa leɛyub neɣ d acu, c'est-à-dire c'est pas professionnel, c'est amateur, c'est-à-dire, mais le point clé, le point positif de l'émission-yik, c'est tesdukul. Tesdukul pour le bien de la JSK, les supporters, tesdukul akk les supporters, et même, c'est-à-dire, xas tella la division-yaki neɣ d acu, akud-ik, bnadem ilaq yiwen ad ixdem leḥsab-is bac ad ihder i lfayda n JSK. Absolument. Ad d-yawi, c'est-à-dire, ilaq ad d-yawi yiwen, ma yewwi-d xas il est contre les dirigeants, neɣ ad d-yawi awal n ṣṣwab. Parce que même un dirigeant, ma yesla awal n ṣṣwab, ad as-yessemḥes, ad t-yexdem. Parce que yiwen, lorsqu'il est convaincu, tewwiḍ-as-id, ad s-tefkeḍ une idée, ad s-tiniḍ tɣelṭeḍ deg waya, deg waya, mačči ad t-tqerḥeḍ, ad t-id-tesfiqeḍ ar wawal n ṣṣwab-nni, netta, il va le prendre en charge, ad s-yini, wellah, d ṣṣeḥ ayen ad d-yenna akka, on devrait le faire. Hata. Mais ma yella kečč ad as-txedmeḍ sorte de, tu vas le défier avec des critiques, avec as-ternuḍ, ad d-tawiḍ une idée ur tebni ara ɣef ṣṣeḥ, neɣ une critique ur tebni ara ɣef ṣṣeḥ, ad tt-tḍeggireḍ dinna, ça va empirer, hada ma kan, d aya ara d-tawi. Ad d-tawi, wa ad yekkat deg wa, wa ad yeqqar yir awal deg wa, akka tettili i la page Facebook. Nekkni, on veut pas le permettre daki i l'émission. Nenna-yas yiwen ma d-yawi, ad d-yawi ṣṣwab, ad t-id-yawi de façon respectable, où il va respecter les autres, y compris les adversaires-ines. Kul yiwen ad yawi awal n leɛqel d lmeɛqul. Umbeɛd, imdanen ad tebɛen, ad walin d acu, umbeɛd dinna ara d-naf ma yella un vrai problème, un grave problème, ilaq ad s-id-naf tifrat-is. C'est ça l'idée d'une émission pour les supporters. Mačči bac ad nettemyiwat way gar-aneɣ, xaṭi, mačči bac nekkini ad ḥeqreɣ yiwen, wayeḍ ad iyi-ḥqer, nekk ad d-iniɣ yir awal deg yiwen, u netta ad iyi-d-yini yir awal fell-i. Ça nous avance à quoi? I wanda ara ɣ-tawi? Ur nrebbeḥ walu, d axeṣṣar ara nexṣer. Bon, c'est-à-dire, tura, ḥaǧa ixuṣṣen d acu, c'est-à-dire, akka amek tura keččini, ilaq-ak ad txedmeḍ, par exemple, ad hedren di l'émission-yaki-inek, xaṭer Allah ibarek, yella lɣaci, donc ad textireḍ un thème, un point neɣ deux points à discuter pour la soirée-nni, c'est-à-dire, bac ad hedren aṭas, ukad ad d-issawlen, en même temps, c'est bénéfique. Absolument. Au lieu, xaṭer yezmer lḥal ad yeffeɣ yiwen hors sujet. Umbeɛd win ay yettraǧun akkenni, ur t-id-ittṣaḥ ara. Oui, oui. D awal lɛali. Akka à l'avenir, yeɛni. À l'avenir, on s'améliore. Chaque fois, nessaye ad naméliorer iman-nneɣ. En ce qui concerne notre président, c'est-à-dire, netta, il est victime de la simplicité i yesɛa netta en tant que président d'un prestigieux, c'est-à-dire club, d'un club identitaire. Alors, netta yessimẓi iman-is mliḥ, Llan kra ur tefhimen ara. Ur tefhimen ara, xaṭer yella yiwen ad s-tiniḍ ɛla lxir. Ma yella tu es supérieur di le grade, ad s-tiniḍ ɛla lxir, ad s-yini wagi yefka-yi-t-id Rebbi, mi d-yenna ɛla lxir, ṣafi, aǧu ihi, ad t-attaquiɣ. Donc, llan kra ur méritin ara la simplicité-is. C'est pour ça, c'est-à-dire, ad t-regmen, netta ur ilaq ara. Xaṭer ayɣer, c'est un symbole, JSK, netta i d président. Quel que soit amek yella. Absolument. Yella, en deuxième tani, yeqqar-ak Urumi, on peut pas plaire à tout le monde. Netta ad ixdem axeddim-is convenablement, ur ihedder ara aṭas, ad sen-d-iprouvi sur le terrain. I wikad-agi, c'est tout. Absolument. Eh ben, ṣaḥit, ad iweffeq Rebbi, inchallah. Qqim di lehna. Bonsoir. Bonsoir. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Icebba-yi-d Rebbi, tanemmirt-ik, icebba-yi-d Rebbi, ad neḥbes kan dakini l'émission. Balak ad d-nernu un dernier, un dernier, un dernier, neɣ, ah, bon, on le prend. Azul. Azul. Azul, a Mimu. Azul, lɛeslama, anwa akken-nni? Amazan nekkini, amek kkateɣ iqeṭṭa ḥanut, amazan nekkini. Ah oui, anwa, Caɛban? Caɛban nniḍen. Caɛban nniḍen, lɛeslama a Caɛban. Amek ass-agi tkalmiḍ? Tura wagi d-yella wergaz-agi n lɛid iɛeddan. Exactement, tura, as-iqqar, trop d'importance, je perds la mienne. Oui, oui. Tura d awal d aɛyi, mellal d argaz n lɛid, d mmi-s n tfamilt, il travaille très, très bien. Oui. Et vaut mieux, sur le terrain, c'est mieux. Sur le terrain, ixeddem. Mais axir ad yeqqim kan di le terrain-nni, ça va marcher, ad tt-yeḥu très, très bien, tgerrez, normalement. Inchallah. L'équipe, c'est une équipe, c'est juste, vraiment. Oui, oui. Neḥwaǧ ciṭaḥ n lkalm kan, en avant ar zdat, ad twaliḍ JSK amek ara tuɣal, ad s-terḍeq a Mimu, wala d asdegdeg. Absolument. Ama, surtout lmatch-agi rebḥen akka ameggaru-agi, nekklaṣa troisième, 7 points, très bien. Neffeɣ-d avec les honneurs, waya, même ayen i txedmeḍ ṣṣbeḥ-agi. Oui. Voilà, très bien. Mais moi, l'équipe tella, yerna-d les joueurs. Toujours, nettɛawad-it-id. Normalement, c'est très bien, surtout avec le match-agi texṣer kan amsiya, terbeḥ contre Nnahd, ad nekklasi très bien, yak. Absolument. Voilà, voilà. Eh ben. Ad avancer. Ma tekruca JSK tikkelt-agi, ad tekruci très, très bien. Yerna qqin-aɣ di le retour. Très, très bien. Absolument. Voilà, Mimuḥ. Merci bien, bon travail. Ad nsellem akk ɣef gɛigi i d-yessawalen, ad sen-iknu akk d arrac n lɛayi. Mellal mmi-s n tfamilt, JSK d arraw n tfamilt akk. Vive la JSK, a Mimu, tanemmirt. Bonne nuit. Rebbi, tanemmirt-ik a Caɛban. Merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, je suis désolé, ɛyiɣ, je suis vraiment fatigué. Donc, ilaq ad nruḥ ad nreyyeḥ. Voilà, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi. Dima ɣef 9 d asawen, ɣef 9 d asawen ara d-neqqim, ad d-nawi, ad nseyyi ad d-nawi des images, balak ma nessaweḍ, ma serrḥen-aɣ les responsables de la JSK, ad wen-d-nawi les images, ad d-nseqsi ahat le nouvel entraîneur, ma semḥen-aɣ, inchallah, ad aɣ-semḥen, bac ad wen-d-nawi peut-être une exclusivité, neɣ d ineɣmasen nniḍen, y a pas de problème. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir hna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.